Amawala ngati dzuwa, ndiye Mzimu Woyera. Akuwala ngati dzuwa, ndiye Mzimu Woyera. Akuyenda ngati madzi, ndiye Mzimu Woyera. Akuyenda ngati madzi, ndiye Mzimu Woyera. Amayaka ngati moto, ndiye Mzimu Woyera. Akuyaka ngati moto, ndiye Mzimu Woyera. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 29 February 2024, ulendo, subtopic, kukhala oyaka. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti utsogoleri wa mitundumitundu. I believe tikudalitsika komanso tikulimbikitsika. Kudziko kuno, mwana Mulungu, kuli mitundu ya utsogoleri. Ena adadzika okha, ena adachita kusankhidwa pa mtundu pawo, adasankha ndi anthu amudzi, ena adachita kusankha ndi Mulungu. Ndedzulo timaona ife kuti mtsogoleri amene wadziika ekha, wadzisankha ekha, zimene amachita nzofuna iye kudzikundikira, zochita kudzichemerera, amadzipasa ekha mayina: ine ndi mashini, ine ndi mtunda uno, ine eti kuchita kudziva, ine ndine njanji. Zimene zibelieve mukadzadzimva zikuchuluka kwambiri, anthu amene adadzika okha, upanduka and chinzimu cha Abisalomu, wadzika okha pa udindo, kudzimva siningatsogozedwe, ine ndayenera, mene ndaphunziriramo ine ndayenera, mene ndakuliramo ine ndayenera. Ndiye Baibulo yatipasa zitsanzo zake, sizimapita patali. Kamfunseni Abisalomu, sizimapita patali, sizimalongosoka, chifukwa chakuti amatumikira ni mphamvu zake, ena chifukwa cha chuma chawo, ena chifukwa cha kutchuka kwawo. Ndi akuti amatumikira popanda mdzodzo, mzimu ena sumapezeka fachoti ali ekha ekha, amatopa, kenako amadzadzisiya chifukwa ali ekha ekha. Chuma chimatha, kenako utumiki kandi utsogoleri umadzatha. Sizimapita patali, sizimapita patali. Kudziko kuno alipo ambiri amene okha okha adadzisankha. Ndekuli ena amene anthu adachita kuwasankha. Mmene mwatalikiramo, mmene mwaneneperamo, mwayenera. Mmene mwaphunziriramo, mmene mukuonekeramo, mmene mumavaliramo, mmene mwachenjereramo, chonde tithandizeni mukhale mtsogoleri. Adachita kunsankha ndi anthu, paiye mayitanidwewo palibe. Chimene amachita nkusamalitsa za anthu osati za Mulungu. Amasamalitsa za anthu. Kaikhoza khala ministry koma yachibwanabwana. Zimene anthu afuna ndi zimene zimachitika, osati zimene Mulungu akufuna. Sauli samalira kwambiri anthu. Mulungu akuti pita ukaphe, ukaononge Amaleki, iye sadaononge. Kwambiri amasamalira za anthu. Chinzimu cha usauli, samalira anthu, samalira dzina. Ndefe tinaona kuti kuli utsogoleri umene Umene wochita kusankhidwa ndi Yawe kuchokera m'mimba china Jeremiah, kuchokera m'mimba china Moses, kuchokera m'mimba, ndikuti kuchokera m'mimba Mulungu kuchita kuwaumba Isaya kuchokera m'mimba kuti iwe ndiwe mtsogoleri kuchokera m'mimba. Believer, tili limodzi ka? Ati usanabadwe ndinakudziwa, ndinakupatula kuti udzakhale mtsogoleri. Ende anthu amene wawa samazunzika ndi kuvutika ndi nkhani za mitalazi, sakhalanso maso mwamwamwa chifukwa adabadwa pa mission ya Yawe. Mukadzapeza atumiki dzina maso dzili mwamwa mwamwa bwanji, asiya mkazi uyu, atenga mkazi uyu, abasi atenga mayi wakuja uja, nthamangisa kudziko kwanga kuno kukuchitika phada. Mautumiki ambiri, azitsogoleri ambiri kumangolekaleka akazi anjala mchuno. Akaona mzimayi woyaka amafuna khale mkazawo, akaona mayi woyaka khale mkazawo, akaona zibambo woyaka khale mamuna wawo. Tiye tina tina timene believer, tamvera, anthu amene Mulungu adayitana Savutikanso ndi Timoteyo kuti ayi, akhale ndi ana otere, akhale opanda chilema, kuti iye amabadwa mu mission ya Yawe. Tili modzi na Mulungu, kudzodza kumakhala pa iye, mzimu wa Mulungu umakhala pa iye, kumwamba amamgwiritsa ntchito. Haleluya! Utsogoleri osankhidwa ndi Mulungu amadziwa kutetezera nkhosa, amadziwa kudyesa nkhosa, amapereka chakudya choyenera kwa nkhosa, and nkhosazo zimakhura. Zikakhura sizimathyola waya, zimakhala ni mpata otafunira. Amathanso kuwauza ena good news, zimene adya amagawiranso kwa ena. Mpingo umakula, ministry imakula. Kamwana kako kono mudzakapeza mene kakutani, kakutafunira, kakugawira mawu. Anthu nkumati, ngati kamwana aka kakupanga chonchi, kodi mbusa wake wali bwanji? Ngati kamwana aka kakukhala kolimba chonchi, mtsogoleri wache ali bwanji? Kukaona kamwana kwakwaya kakufanana ndi mbusa wa mbali inake, mwina kuposanso kamwana kakwayala ndithu, mene kakupanga ma fast, mene kakuyandikira kwa Mulungu, iwo nkumachita kumvesa kuti oye, nanga kumene akumaya mwako kuli zotani? Haleluya! Ndimati lize khwelele. Believer, tamvera, alipo kudziko kuno adadzika okha, alipo kudziko kuno adasankhidwa ndi anthu, alipo kudziko kuno Yawe adasankha, adasankha. Lero ndili mkarundu, lero Mulungu andisenzesa zochuluka. Lero ndikunena kuti kukhala oyaka. Exodo chapter number 3, believer, mpodzadzani minofu, pali nkhani zambiri. Gawo loyamba ndimafuna ndilize khwerere imeneyi. Believer, khalabe oyaka. Believer, udziyakabe. Believer, yakabe. Ndifuna ndiwerenge mabuku awiri, Exodo chapter number 2, I mean chapter number 3, verse number 2. Tiwerengenso buku la Matthews chapter number 5, verse number 14, 15 ndi 16. Kukhala woyaka. Moses ali mchipululu, tentendere limodzi. Verse number 2, Bible inena kuti, ndipo mthenga wa Mulungu anamuonekera mchilangali cha moto chotuluka mkati mwa chitsamba, ndipo adapenya, ndipo taonani, chitsambacho chili kuyaka moto, koma chosanyeka chitsambacho. Mayo, Mateyu 5 verse number 14, mawu otsogolera ophunzira ake ali, mchere wa dziko ndi kuwunika kwa dziko. Apa ndimapakonda bwanji apa, pali minofu yochuluka, tidalitsika, tilimbikitsika. Verse number 14, inu ndinu kuwunika kwa dziko lapansi. Mudzi okhazikika pamwamba pa phiri. Sungathe kubisika. Kapena sayatsa nyali ndi kuivindikira mbiya, koma ayika iyo pa choyikapo chache, ndipo iwunikira onse ali m'nyumbamo. Chomwecho muwalitse inu kuwunika kwanu pamaso pa anthu, kuti pakuona ntchito zanu zabwino alemekeze Atate wanu wakumwamba. Haleluya! Believer, amene tachokera kutali, nkhani iyi tayikambirana kwambiri mobwerezabwereza, kukhala woyaka. Believer, ena tachoka kutali tonse, ena tachoka 2017 tili limodzi, 2018, 2019, 2020, mpaka na pano 2024. Tadusa tonse magulupu olekanalekana. Oh, haleluya! Believer, tachokera kutali ndi nthawi imeneja. Haleluya! Mwina poyankhapo funso ili, magulupu ali, ndimakuwuzani dzana ngati sidzuloli kuti mwakukoma mtima kwa Mulungu, pano ndikutumikira pano mafoni atatu nthawi imodzi, and foni iliyonse ili mmagulupu. Inayi njochuluka kwambiri, magulupu fupifupi 400, inayi 100 chakuti, inayi sidakwane 100, kuphatikiza makwana 600. Koma mwa magulupu onsewo, gulupu imene Mulungu andipatsa ngati founder wake ndikuti ndi Mkate wa Moyo. Apa ndimafanene motsindika kuli dzonena dzambiri, koma ndachitika chisomo nkupangidwa add magulupu ma 100, ma 100, koma Mulungu anatipatsa, Mulungu anatilankhula timutsegule gulupu dzina lake Mkate wa Moyo, ndipo ndikumeneko. Ndipo ndili ndi ana, gulupu limachena kuti Sons and Daughters. Chifukwa chakudzadza kumkate masiku ambuyo, ndatsegulanso Uthenga 1 mpaka na Uthenga nambala 3, ndipo konseko anthu amalandira message. Kwina konseko ndangopangidwa add, kuli ma admin awo kumeneko. Ndengati anthu angamakambirane konko kuti gulupu inonso ndi abusa atchale, ayi. Ngati pali pamkate, ameni. Kandi ku Sons and Daughter kapena Uthenga, chabwino. Koma konseko ndangopangidwa add. Ndakhala ndikuyenda nawo ena kuchokera kalekale, ngati Hand of God komanso Men and Women, kutachokera kalekale. Haleluya! I believe ndayiyankha funso la dzulo. Mwana Mulungu, kukhala oyaka. Moses ali mchipululu, Moses aweta nkhosa, Moses ali busy, Moses ntchito yayambika, Moses ali pa college, Moses akuphunzira, nkhosa imene yachoka ayisenza, Moses autetezera, mimbulu sakuilola igwire nkhosa za Yatero. Moses utumiki kukula, Moses maluso akukwera, ali ntchire. Believer, tamvera, ali ntchiremo Mulungu adamuonekera, kumwamba kudamuonekera. Gawo loyamba la passage imeneyi, believer, ndimafuna ndinene kuti Moses adabwa, Moses adzidzimuka. Chimene akuchiona Moses sikuti nchachilendo. Monga mnyamata woweta, moto si wachilendo kwa mnyamata oweta ziweto. Mnyamata wobusa ng'ombe amatha kuyenda nawo moto ndikumakoleza mtchiremo, nkumaphika porridge. Amatha kuyenda nawo moto akamagwira zitete zake nkumaotcha mtchiremo. Amatha kuyenda nawo moto pena nkumakumba rimbewa, nkumaotcha mtchiremo. Amatha kuyenda nawo moto akamagwira gwampini mpakana nkumaotcha. Moto siwachilendo kwa Moses, koma chimene chidandabwisa Moses, moto udayaka, kuyaka, kuyaka. Moses uja ali ndi nkhosa, Moses sakudyesa nkhosa za Yatero, koma kuona moto kuyaka, moto kuyaka. Ndi Moses akapenya kuona moto uja kuyakabe, ndikuganiza kuti adayembekezera kwa maminitsi amene ngati mbusa woweta ziweto moto amaudziwira. Kuyang'ana moto uja, Baibulo nakuti sukunyeka, ayi, sukuzima. Moto kuyaka, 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 kuyaka. Moses ati, "Ah, ah, ah, ah. Mene moto ndimaudziwira ine, suyaka chonchi. Mene wayambira kuyaka muja, koma chitsamba sichikunyeka. Mene wayambira kuyaka muja, koma moto sukuzima. Mene wayambira kuyaka muja, koma moto sindikuona bwene phulusa. Mene wayambira kuyaka muja, chuchitika nchani?" Mozesi wadabwa. Mozesi auonapo moto wa maudzu mene umayakira. Mozesi aonapo moto wa mabango mene umayakira. Mozesi aonapo moto wa nkhuni mene umayakira, koma moto mene udayaka apa, akuti Jehova damuonekera mchilangali cha moto. Chitsamba chikuyaka koma sichikunyeka. Chitsamba chikuyaka koma moto sukuzima. Mozesi wadabwa. Mozesi wadzidzimuka. Mozesi sakumvesa. Mozesi akuona chachilendo. Kenako adadabwa kwambiri Mozesi. Chidandabwisa si moto, chifukwa moto ankadziwa kale kuti moto ndi moto, koma chidandabwisa kusanyeka. Chichewa china, chidandabwisa nkusazima, kusazima, kukhalabe woyaka osazima, zimadabwitsa. Kukhalabe woyaka osazima, anthu amayandikira. Kukhalabe woyaka osazima, dziko imadzidzimuka. Kukhalabe woyaka, believer, padali kuyakabe chifukwa padali Mulungu. Munthu ukakhala Mulungu umayakabe. Chitsamba chinkayakabe osanyeka. Chitsamba chinkayakabe osazima. Chitsamba chinkayakabe, chinkayakabe, chinkayakabe. Moses adachita chidi no ndiyandikire, ndimafuna ndizekwerere apa. Ndapalalikira mobwereza bwereza. Leronso Mulungu afuna alankhule ndi wina mwapadera. Ukakhala ndi Mulungu umayakabe, umayimbabe, umalalikirabe, umaperekabe, umajijilikabe, umapitabe chitsogolo, umayakabe, chifukwa amene amapangisa kuyakabe ndi amene ali mkatiyo. Ndipo anthu amadabwa, "Ah, ah, chikhalidwe cha umunthu umatopa. Waye mbale isakutopa? Waye mayi isakutopa? Waye mtumiki isakutopa?" Mkati mwace muli yawe, muli yawe. Ndili ndi message, ndili ndi langizo lero. Ana Mulungu, chifukwa cha Yesu amene tili naye, tiyeni tiyake, tiyeni tiyake, tiyeni tiyake, tisazime. Tiyeni tiyake mbali imene ife tili. Tiyeni tiyake, tiyeni tiyake, tiyeni tiyake, dziko idabwe. Tiyeni tiyake, tiyeni tiyake, tiyeni tiyake, tiyakebe. Yesu akuwauza ophunzira pa chiphunzitso cha paphiri, buku la Mateyu chapter number 5 verse number 14, Yesu anakuti, "Inu ndinu kuunika kwa dziko." Inuyo ndinu kuunika kwa dziko. Mudzi okhazikika pamwamba pa phiri, ndipo sungathe kuyatsa nyale nkuyivindikira ndi choyikapo. No, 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 koma imayikidwa pochoyikapo kuti iunikire onse olowa nyumba. Yesu akuwauza ophunzira, "Inuyo, inuyo apetulo, walirani dzikoli, onikirani dzikoli, muwale mdzikoli, muyake mdzikoli, kuti anthu pakuona ntchito zanu zabwino." Pamenepo chimene Yesu amanena kwa ophunzira, ayake, aonetse ntchito zabwino, ayake, aonetse kulimba mtima, ayake, aonetse mphatso zawo, ayake, aonetse kupirira kwawo, ayakebe, asazime. Angati ndinena nawo adazima? Angati ndinena nawo sakuyakabe? Angati ndinena nawo paiwo pali utsi okhaokha? Ankayaka 2019, pano adazima. Ankayaka 2021, pano adazima. Ankayaka last year, pano adazima. Ankayaka sabata yatha, pano adazima. Yesu akuti muyake, muunikire mdziko lapansi. Believer, tamvera kunena kwa Ambuye. Yesu anakuti, "Inuyo ndinu nyale ya dziko lapansi." Message nimafanirene kwa ma believer aliyense amene alandira Yesu khala Mbuye ni Mpulumutsi, ndi nyale ya dziko, ndi kuunika kwa dziko. Mundimva kaya? Sindikukamba nyale wamba, koma nyale ya dziko. Chimene Yesu amanena, amadziwa kuti dziko lino nja mdima. Dziko lino kuli mdima. Malawi kuli mdima, Afirika kuli mdima, kwaluya kuli mdima. Pasoweka anthu obadwa mwatsopano kuti aonetse kuwala, ayake, ayake. Ndilize khwerere, ababa, ku ofesi kwanu kuli mdima, yakani ku ofesiko. Nimati ndinene, oyera mtima, kumene mumagwira ntchito kuli mdima, ngati believer onetsera kuyaka kumeneko, usazime, usaonetse utsi. Chonde, ndichite kukudandolirani. Yesu anena kuti ndinu kuunika kwa dziko, ndinu nyale ya dziko. Wunikirani ndi cholinga chakuti anthu aonepo ponda. Mdima umapangisa ngozi. Mdima anthu amagwambuna. Mdima anthu amagundana. Mdima zimachitika zopweteka. Mdima umatha njoka. Mdima umatha kulumalitsa. Mdima, ndikuti mdima, tili pa ulendo, tili pa ulendo, pasoweka kuwala. Tili pa ulendo, tili pa ulendo, tiyakebe, tiyakebe. Tili pa ulendo kuti tisagwe mbuna, tusoweka kuyaka, kuyaka. Chigalimoto chimene chilibe nyale usiku sichimayenda, sichimayenda. Chibeliever chimene chilibeko kuyaka nthawi ya mavuto sichimayenda, chimangodandwa, chimangogwa, kungodwala pang'ono basi chagwerera. Sichikuyaka, chilibe nyale, sichiyenda mu usiku, sichiyenda mu mdima, sichiyenda mu mdima, sichikuyaka. Moses adabwa, bwanji chitsamba chikuyaka koma sichikunyeka? Adayandikira. Mudziwa, mukayakabe anthu adzayandikira. Mukayakabe anthu amudzi mwanu adzabwera. Amayi, amayi, ndifuna mundithandize, ndimakuonani ndinu olimba mtima. Ababa, ababa, ndimtumikire bwanji Yesu? Ndipo anthu amene amafunsidwawo amakhala kuti munthu ofunsayo aona kuyaka pa inu nthawi yayitali simukuzimayi, aona kulimbikira pa inu nthawi yayitali simukubwerera mbuyoyi, aona chiyero pa inu nthawi yayitali simubwerera mbuyo. Ndimafuna nnenene pano kuti believer tiunikire onga nyale, tiyake onga nyale. Lolani kuti ndibwereze zitsanzo izi. Kudziko kuno kuli zowunikira zambiri, ndimapakonda pamenepo. Kudziko kuno kuli nyale za mitundumitundu. Nyale ina ija anthu amene amangokonza okha, mayikumbukira hani imene ena mati koloboli, kakholoboli, kakoloboyi, ena mati koloboyi, ena mati koloboyi, koloboli, kachichewa chenicheni mchiti. Nyale imene anthu amangotenga chitini ndikubola, nkuikamo parafini, nkuyatsa. Mwayikumbukira nyale imene? Makamaka inu ambiri zakale, ana amasiku ano asazidziwa zimenezi. Nyale imeneja ni nyale yotchipa. Nyale imeneja sivuta kukonza. Nyale imeneja timangotola, kuthira mafuta mpomwepo, nkuyatsa nyale, nkuyaka. Nyale yakoloboli, nyale imeneja, believer tamvera iyi mvuto. Nyale yakoloboli imakonda kuyaka kwambiri nyumba. Nyale yakoloboli nyumba imawala bwino kwambiri. Mukayichosa nyale yakoloboli kuyika panja pa tebulo, sichedwa kuzima, chifukwa imadana ni mphepo. Mphepo ikangowomba, nyale yakoloboli pomwepo ndi phi, chazima. Pakangobwera chitete kuterapo pa nyale yakoloboli, pomwepo chimazima, phi, chathima pomwepo ndi chindima, phi, panja ponsepo. Nyale yakoloboli imayaka nyumba mokha, panja simayaka. Haleluya! Alipo opemphera ambiri ali ngati nyale za koloboyi, nyale zachitini, dzongo yaka nyumba, panja sidzimayaka. Dzongo yaka nyumba, panja sidzimawala. Mphepo isaombe, koloboli athima. Mavuto asakumane naye, koloboli athima. Pali azimayi ambiri oneka opemphera mtchalichi, ma uniform mtchalichi, kuimba kwaya mtchalichi, kupembedzera mtchalichi, bababababa, akangochoka mtchalichi kubwera panja, chihule chachabechabe, chikoloboli. Sachedwa kuvula, mangogonedwa, koloboli. Ndi kwaya mistesi koma uhule, koloboli. Ndi chairlady koma banja ache salemekeza, koloboli. Ndi mtumiki inde, ndi mkulu wa mpingo, koma uhule, salemekeza banja lache, koloboli. Zakutchalitcha mapange bwino kwambiri, komanso mchuno mali ndi mfuto, koloboli. Amawala nyumba mokha, panja. Panja sayaka, panja sayaka, koloboyi kuzunza. Ndi angati opemphera lero ali ngati nyale zachitini? Nyale zachitini, asakumane ndi vuto pomwepo chimdima phi. Simungapirire. Koloboli sipirira ni mphepo, koloboyi sipirira mphepo, ikangomba chimathima. Lero ndikunena ndi amayi ambiri adathima koloboli. Koloboli ankayimba kale, ankasala kudya kale, ankadalirika kale. Pano mphepo idawomba ya umphawi, idamuomba phi. Pano ndi chimdima chili phi, chidazima kale kale. Ambiri pano akuimba kwaya, koma makoloboli amangoimba Sande yokhayo. Mumpeze Lachiwiri, mudabwa: kodi mzimayi amene ankaimba kwaya uja ndi uyu? Mukhoza kulira, mukhoza kumva chisoni kuona siketi amene avala, nsonga za matako zili panja. Chikoloboli chimangooneka Sande yokha kuyaka, and mkati mwa wiki saya sayaka. Yesu akuti tiyakebe. Sande lidziyaka, Lolemba kuyaka, Lachitatu kuyaka, Lachisanu kuyaka, la Sabata kuyaka, la Mulungu kuyaka. Nthawi zonse udzaoneka ngati uli mchalichi, mavedwe oyaka, malankhulidwe oyaka, mayendedwe oyaka, osazima. Achulukirenji makoloboli? Khalabe oyaka. Nyale namba 2 ni nyale ya tochi. Imawala bwino kwambiri. Nyale ya tochi kuwala bwino kwambiri. Ndipo imatha kuoneka patali. Masiku ano ndi machinawa, nyale zilipulikiri, nyumba zambiri matochi okhokha tochi. Nyale ya tochi njabwino, mphepo yombe bwanji simazimayi nyale ya tochi. Koma vuto ya nyale ya tochi njiyi: imawala bwino kwambiri kutsogolo, koma munthu amene agwira tochiyo amakhala kumdima. Imene ndi vuto ya nyale ya tochiyo. Believer, nyale ya tochi imawala bwino, koma vuto amene ali nayo, amene ali nayo m'manjayo sakhala kowala, amakhala kumdima. Amathobwa anzake m'maso, iye amakhala kumdima. Olo mukamayenda pansewu paja, wina akamabwera ali ndi tochi yache m'manja akuunikira munsewu akuyenda, amathobwa akutsogolo. Ndipo amene akuthobwedwayo sadziwa kuti amfa amene ali ndi tochi ndi mzimayi kapena ndi mzibambo, kaya ndi mwana, sadziwa. Koma pamene akudusana amadzangona chithunzithunzi, aa, kani amene agwira tochi ndi mzimayi? Kuteku nyale ya tochi imayaka kutsogolo, mbuyo simayaka. Haleluya! Opemphera ambiri ali choncho lero, oyaka ngati nyale za tochi. Amanena za chikondi koma sachita chikondi, amakhala kumdima kwa chikondi. Amanena zakuyera mtima koma iwo ngosayera mtima. Nyale ya tochi. Amaunikira ena, iwo sachita muzimenezo. Nyale ya tochi. Amaphunzitsa zina, iye amachita zina. Nyale ya tochi. Amawala kutsogolo, iye kukhala mumdima. Amauza ena zachiyero koma iye akuchita uchimo. Akhoza kulalikira zakulimba mtima, iye salimba mtima. Akhoza kunena zabwino kwambiri koma iye sakhala mmenemo. Pachuluka matochi. Amayimba bwino kwambiri nyimbo zakwayala koma iye sali mu nyimbomo. Tochi, believer, koma chitochi cha believer kuzunza, kuthobwa anthu m'maso, kuthobwa anthu m'maso. Mudziwa nyimbo zanu zatithobwa m'maso. Nyimbo zanu, kuimba nyimbo za mya koma kuyenda muchimo. Tochi ya munthu, tochi, tochi, tochi. Kwadzadza mayi ambiri mchalichi lero, tochi ya believer. Ali kundima koma amaunikira ena, ali kundima amalalikira ena, ali kundima amanena zabwino za ena. Kwadzadza nyale za tochi. Yesu akuti muwalire mdzikoli, muunikire mdzikoli, osati ngati tochi. Ah, ah. Nyale namba 3, nyale ya galasi. Nyale imawala bwino kwambiri, imayaka nyumba, imayakanso panja. Haleluya! Panja imayaka, mphepo ikhoza kuomba koma simazima. Ndi imene Yesu amatanthauza. Nyale ikamayaka imayitana zowuluka. Zitete zimabwera, udzudzu umabwera, ntchentche zimabwera kudzamenya galasiyo, koma galasiyo simazima. Oyera mtima, tamverani: ukamayakabe pamabwera zitete, marenda, pamabwera zonenanena, kunyoza, kuti ukwanidwa. Yakabe, usasiye chifukwa chakutukwanidwa. Ena mwanamiziridwa, ena mwanenedwa zinthu zoyipa. Ndikulimbikitse, yakabe. Yesu akuti yaka. Kapa ludzudzu watera pa galasi yako, yaka. Kandi ntchentche yatera pa iwe, yaka. Kandi chitete chamenya galasi, yaka. Ndinena wina pano akudwala, ndikupemphe, yakabe. Ndi chitete chimene chamenya galasi yako, khalabe woyaka, unikirabe. Anthu pakuona ntchito zako zabwino, believer tamvera, alemekeze kumwamba. Perekabe, usazime. Chitabe zachifundo, usazime. Thandizabe wosowa, usazime. Limbabe mtima, salabe kudya, usazime. Lalikirabe mawu a Mulungu, usazime. Yakabe ngakhale uli msautso. Ndikuti yakabe. Mundimve mwana Mulungu, moto umene ndanena dzinthu za Chizungu, moto umene timagwiritsa ntchito m'mamidzimu, pali moto uja wa nkhuni osunga makala. Ari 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 nkhuni izizi nzamakala, ndi pali nkhuni zina zopanda makala. Pali moto uja wa maudzu, moto wa mabango, komanso moto wa nkhuni zosunga makala. Pali mitengo yosiyanasiyana. Nditanena mitengo ache kuisena kuno, ena simungaidziwe, koma ndaonako anthu ena akupita kapala moto pa munthu wina chifukwa kuti moto wachezera usiku sunazime. Pamene pena pake paja moto udali wa mabango, nkhuni zake zokhala ngati mabango, kungokoleza kutha kuphikira ponsepo zazima. Ndiye pali moto wa maudzu. Believer tamvera, umayaka kungokoleza maudzu kapena mabango pano, umayaka hu, mudzi onsewo moto, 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 koma 5 minutes moto onsewo jazi. Moto wa maudzu deli ambiri pano ndiopemphera, koma ngati moto wa maudzu kungotchuka one week kapena chaka chimodzi, pamtunda paja pamba ministry moto uu, pakudusa miyezi 11 onse uja zi zazima. Ndikunena kuti mukhale inu moto oti anthu adzibwera kudzapalapa inu. Ehe, chikuni chokhala mmakala, anthu adzipalapa inu kulimba mtima, anthu adzipalapa inu chiyanjano cha mabanja mene mudzigwirizana ndi akazanu ndi amuna anu. Anthu adzibwera pa inu, kodi mudachita bwanji? Mudadyesa kapena? Ine zati tindandyesa inde Yesu, dandyesa Yesu mamuna wangayi. Mumakondana bwanji ndi akazanu chonchi? Mumamverana bwanji? Mudapanga chani chinsinsi? Akubwera dzapala moto, pemphero, kudalira pa Ambuye basi, palibe china. Adzibwera kudzapala pa inu kutumikira, adzibwera kudzatenga moto pa inu, adzibwera kudzatenga. Yakabe. Dziko ili ndi mdima ili, tiyake, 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 tisazime. Osakhala ngati moto wa maudzu, osakhala ngati nyale ya koloboli, osakhala ngati nyale ya tochi, osakhala ngati moto wa mabango. Aa, khala galasi, nyale yowala nyumba komanso panja. Khala chikuni chosunga makala, anthu adzibwera pa iwe, azidzapala pa iwe, aziphunzira pa iwe. Mundilondole mmawa, arare mwana wanu uyu ayakebe chifukwa zozimisa zilipo. Asakhale ngati tochi, asakhale ngati koloboli, asakhale ngati moto wa maudzu kapena wa mabango, koma akhale ngati nyale ya galasi komanso moto, chikuni chosunga makala. Mdzina la Yesu mudzilemekeze pa mwana wanuyu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.